tag mus no. Koj tsis paub cas wb tuaj txog tam no tseem txog no los cas. Tau ib hnub no koj mus tsis tau li ces kuv mob plab thiab, koj zaum ntawm qhov no na, koj zaum qhov no tos kuv, kuv mus tos tub tuag kuv los wb mam mus na. Koj zaum twj ywm no koj txhob mus qhov twg. Mus tsuag tsuag los. Niam laus mus lawm, ntshe kuv tsis tau luag, tsaus ntuj tsaus teb nti li no xwb, kuv tsis tau luag, tsam muaj dab muaj tsov ho yuav los nyas tom kuv thiab ne, kuv tsis tau luag li os. Ya li ya xwb ces mus pem kev xwb. Cas muaj tug tuaj zaum ntawd hais lus, yog kuv tus niam laus los ces ne. Hais lus ne. Tus muam, hais tias kuv tus niam laus wb tuaj mus puag nram peb tus phauj lawv na has, tuaj txog no kuv tus niam laus mob mob plab na, nws tseem mus plob sab tod lawm, kuv tseem nyob no tos nws xwb os. Los, es neb tuaj mus nram koj tus phauj lawm? Es tus nus, es koj mus dab tsi los na? Kuv mus tua noog los xwb. Es kuv mam li pab coj koj pais mas, yog koj mus nram nej tus phauj lawm xwb na. Lub zos hab nram tim roob na puas yog? Ntshe tej zaum yog, kuv dig muag kuv twb tsis pom kev li. Xyov peb tus phauj los nyob qhov twg a? Koj dig dig muag koj tsis pom kev yog? Kuv mam coj koj pais na. Yog li ntawd ces koj pab coj kuv mus tsam no kuv tus niam laus los kuv tus niam laus nrhiav tsis pom kuv ne. Tsis ntshai. Pom kev, coj mus tom khaub dag no ua no tag ces coj nws mus koj los. Ces kuv coj koj wb mus ib pliag koj tus niam laus los tsis pom koj ces nws yeej lawv qab tuaj nrad na. Kuv mus tuv koj, koj mam tam koj nto na. Zaum no, zaum no wb mam li rov qab mus. Wb so ib teg tso. Zaum ntawm koj, zaum koj saib saib koj pw, koj pw kuv mus nqa koj dej haus. Pw. Koj pw twj ywm na. Nthab tes nthab taw zoo. Li no ntag os. Tus nus, koj ua tsis koj kuv na tus nus. Tus nus, koj ua tsis koj kuv na. Tus muam, kuv ua ib qho yuav hais na. Es kuv tus pab ne. Sawv, kuv mam muab rau koj. Nyob qhov twg os? Cov poj dig muag no mas tsis tau muaj ib tug xyuas li. Hais tau tau. Koj tus pab no, kuv coj koj pais nram nej tus phauj. Tus tau dig muag, kuv twb tseg nws zaum no nws tseem mus ua twg thiab ne. Ib ntsis mas kuv mus kuv kav liam nws nyob nws tiag. Ua cas kuv twb kom nws zaum twj ywm no no ho ua cas tseem tsis pom nws no. Cas es koj yog leej twg thiab na? Kuv yog Hmoob xwb tab sis twb yog kuv tuaj pom nws zaum ib leeg no nws tau luag no, kuv mus tsuav ntsuag tod es coj nws mus nrog kuv tsuav tsuav no ntsuag tod xwb. Li no hav zoov loj mus no twb tsis muaj ib tsob xyoob koj tsuav ntsuag cas? Tsuav tsuav, nruab hnub hmo ntuj no yeej tsuav tau ho. Kuv coj nws mus nrog kuv tsuav tsuav no ib ce tod ces kuv twb coj nws los, neb mus nram lawv zos ces mus. Koj coj nws mus tsuav ntsuag ne, tej no tsis muaj ntsuag, tsis yog koj coj nws mus tsuav koj yav ntsuag xwb os. Yog, yog koj coj nws mus tsuav koj yav ntsuag tag ces koj kav tsij coj nws mus. Nws, wb twb tsis tau ua dab tsi na. Koj kav tsij coj nws mus, koj kav tsij coj nws mus, koj twb coj nws mus ua no tag mas koj kav tsij coj nws mus. Mus tiag los koj neeg tuag los koj dab li os. Koj kav tsij coj nws mus. Tau. Nws twb tsis pom kev koj saib tsis tau nws ces koj muab nws coj mus tsuav ntsuag tag koj mam tib coj los. Tsis tau, kuv mus. Nws nrog koj mus na, es kuv mam li mus. Tsis tau li, kuv ntej os. Koj es nws poj dig muag xwb.